Mir sinn eis all eens, parteiiwwergräifend, total, datt mer eng Wunnengskris hunn, datt d'Präisser explodéiert sinn, datt vill normal Leit sech hei am Land keng Wunneng méi kënne leeschten, an et ass eng Katastroph. Mee firwat ass dat esou? An do muss ech soen, ech si frustréiert, on tourne en rond. Komm mir maachen da mol eng Kéier de Constat, datt mer an dëser Situatioun sinn, well mer am Hamsterrad sinn, well mer an engem blanne Wuesstumsdenke sinn. Jo, jidderee vun eis ass frou iwwer Wuesstum an 't geet eis gutt a mir sécheren eise Pensiounssystem of. Mee mir dréinen am Hamsterrad, wat den honorablen Här Lies Turbowuesstum genannt huet. Dat nenne mir blanne Wuesstum, ouni iergendwellech Horizont, wou mer soen, do hält et elo op. Mir hunn eng Zouwanderung vun iwwer 10.000 Leit pro Joer, 10, 11.000 2019. Wéi wëlle mer dat packen? Geet dat heiten Instrument duer? Neen, et geet net duer. Et geet ganz bestëmmt net duer. Mir packen dat net. An dann eise Pensiounssystem. Wa mer wëssen, datt mer 2,5 schaffend Leit brauche fir ee Pensionnaire, ech wëll elo net soen duerchzefidderen, mee deem seng Rechter ze garantéieren, ma da wësse mer, datt mer bei 400.000 Pensionéierte brauche mer eng Millioun schaffend Leit hei am Land. Sidd Iech der einfach mol bewosst, datt mer hei an eng Mauer rennen. Dat do geet net esou virun. Mir hunn nimools Steiergelder genuch an nimools Instrumenter genuch, fir deem doten entgéintzewierken an um Zoubauen, um Zoubetonéiere vu Lëtzebuerg en Enn ze setzen. Mir mussen iergendwann eng Kéier hei éierlech Faarf bekennen. Wat wëlle mer? Wëlle mer Monaco ginn? Wëlle mer Singapur ginn? Et gëtt Argumenter derfir. Mee da wëlle mer dat. Dann hu mer 15 oder 30 stäckeg Haiser a mir liewen an engem urbane Raum. Oder wëlle mer e Lëtzebuerg hunn, wou den normale Mënsch nach en normale Wunnraum huet, wou en nach e Gäertchen huet oder wéinstens e Balcon huet? Wa mer dat wëlle, ma da musse mer bremsen. Et geet net esou virun. An all déi Litaneien, déi ech hei héieren, et geet net esou virun. Soss sti mer hei a fënnef Joer an an zéng Joer an a 15 Joer A mir soen, elo brauche mer de Pacte Logement 5.0. Et geet net, mir sinn am Hamsterrad, mir mussen eraus. Gitt Iech dees bewosst, léif Kollegen. An da muss mer bedenken, Wat sinn d'Folgekäschte vun deem Wuesstum? Infrastrukturen. An der Stad Lëtzebuerg gëtt et mol keng Hal méi, wou ee ka Volleyball spillen. Et gëtt net méi genuch Futtballterrainen. Wat musse mer alles maachen, fir dem Bevëlkerungswuesstum nozekommen? D'Leit wëlle jo net nëmmen wunnen, si wëllen och Schoule fir hir Kanner, si wëlle Fräizäitinfrastrukturen. Wéi wëlle mer dat alles op eng Rei kréien? Ech denken net, datt dat esou méiglech ass, wa mer esou virufueren. An dës Regierung kënnt net derlaanscht, datt se sech eng Kéier mat der Wuesstumsdebatt ausernanersetzt, well ëmmer méi Leit am Land kommen an der Zwëschenzäit zu där Konklusioun. An soulaang wéi Der net de Courage hutt, fir un déi Problematik eruginn, wäert Der déi aner Problemer net léisen. An alles dat, wat hei gezielt gëtt, vu Grondsteier, déi muss gehéicht ginn, vun dem Pacte Logement zwee, kënnt Der Iech alles un den Hutt spéngelen, dat Léist de Problem net. Wat virun 30, 40 Joer eng Normalitéit hei am Land war. Viru 40 Joer konnt nach all Aarbechter sech en Haus baue mat Grings ronderëm. Haut kënnen zwee Universitären sech nach vläicht eng Bauplaz mat 3 Ar an da musse se sech op 30 Joer zu zwee hiert Liewe laang verschëlde fir iwwerhaapt eng Wunneng ze kréien. Mer sinn also net méi räich ginn, mee mer si méi aarm ginn hei am Land.